Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift the tide that sticks around lights? A l'instar des modèles 125 et 250, la Mach 400 est à son tour déclinée en différentes versions. Après la 500, voici venue la Mach Scrambler 400, terme anglais qui désigne l'ancêtre de la moto tout-terrain née dans les années 60. Ce modèle reprend naturellement les codes esthétiques inhérents au genre. Le haut guidon cintré cède donc sa place à un guidon cross vintage chromé, les sculptures des pneumatiques se veulent plus marquées, le phare est protégé des projections par une grille noire et une plaque numéro termine de souligner l'inspiration tout-terrain de la machine. Enfin, les carters latéraux bombés frappés du drapeau américain et de la signature Steve en hommage à Steve McQueen nous plongent définitivement dans l'ambiance des courses de terre de l'époque. La partie cycle évolue également avec un diamètre de fourche qui passe de 35 à 41 mm et des amortisseurs revus pour mieux encaisser les chocs. Seule concession au genre, le bel échappement n'est pas positionné en hauteur comme il est de coutume sur un scrambler digne de ce nom. Peu importe, le look général n'est pas écorné pour autant et cette nouvelle Mach peut compter sur son coloris biton de très bon goût, ses jantes à rayons à bord noir mat particulièrement élégantes et sa selle côtelée non moins séduisante. Un guidon large, une selle culminant à seulement 790 mm du sol et un poids contenu de 163 kg tout plein fait, il n'en fallait pas plus pour rendre cette machine incroyablement simple à prendre en main. Pour ne rien gâcher, les commandes et la boîte sont douces et la souplesse du moteur permet de rouler en léger sous-régime sans appréhension malgré l'apparition de légers cognements en dessous des 3000 tours minute. En ville, la Mach Scrambler permet toutes les audaces, elle ne recule devant aucun trottoir et se faufile sans mal dans la circulation malgré un rayon de braquage moins court que nous l'imaginions. Sur route, la bonne nouvelle vient de la monte pneumatique moins pataude qu'il n'y paraît. Ici, la moto plonge progressivement à la corde et permet de tenir une trajectoire parfaite jusqu'à la sortie du virage. La mécanique bien vivante donne d'ailleurs envie d'attaquer toujours plus, d'autant que le châssis fait parfaitement le job grâce à un amortissement général bien maîtrisé. Progressif et suffisamment puissant, le frein à disque avant à étrier 2 pistons et durite aviation est à l'avenant. Le tambour arrière se montre moins incisif, mais il reste efficace. Sur autoroute, la belle cruise facilement à 115 km/h, puis elle tire un peu plus la langue pour atteindre ses 139 km/h chrono. Son truc à elle, c'est définitivement les petites routes viroleuses bordées de longs chemins. En effet, la Mach est particulièrement à l'aise hors bitume, grâce à ses suspensions plus costaudes, son moteur bien vivant et ses pneumatiques sans aucun complexe sur la terre. Le grand guidon offre d'ailleurs un excellent contrôle de la machine, dommage que la faible hauteur de selle oblige un peu à se contorsionner en position debout. Plus décalée et plus polyvalente que la 500, la Mach Scrambler affiche surtout une toute autre philosophie. Avec une même base et des traits de caractère finalement très proches, la Syma parvient à proposer deux modèles bien distincts qui se rejoignent pour leur côté abordable et les plaisirs simples qu'ils procurent.